Mga kachika, ay malaka lang kita nagapasyudad ng hapit gitamon diyan ni chikador sa Roberto Siopao ay nahidlaw gitakon magkaon. Perte sobra gid ka namin. Ako gali ang inyong chikador ang ilungga, may tinapusan pay wayit obra kag pure nga karay ang tinuga ti abi. Mga kachika, nagtalang-talang kami ni chikador no pag ginutom kami giya sa syudad kung kumasulodo lang kita giya sa Roberto say diya dumalang kita sa Kalye Real. Ti ang Robertos mga kachika man anyo duman nga ginapilahan daya no ang anda pinakamanamit nga Siopao. May ano gani day may king, may queen kag may jumbo kag may regular nga Siopao. Dali kamo sudlon ta ang Robertos ang lugar ka pinakamanamit nga Siopao sa Iloilo. Ang Robertos diya lang daya sa JM Basa Street Iloilo. Giya sa may Kalye Real makita gid ninyo ragi sa may Aragyan wa ay sanda maghalin gid ka lugar halin kang una. Baw pag sampot ko mga kachika na tingala gid ako ay tipila kung kubaw jackpot baw ay ako pila tapos kinkunan ako ka security guard nga manamam tuya ikaw pila sa likod sus Ginoo ko nakibot ako tuya mga kachika kalawi gali tuya ka pila sa likod di nagadto kita tuya sa likod kag magpila baw ilam abi ko tako naka-jackpot ako nga wa ay tipila gani nga baw anang panagiluto man ako kag magpila tuya sa punta baw tuya gid ako sa may tuyok-tuyukan mga kachika nakatupa baw ti abi. Ti mga kachika hay nagalagpok gid ang tutunlan ta nga makatiraw ka ano nga daya kadyang anda nga Siopao nga daya ti syempre tiis kita kapila baw ilam Diyos ko grabe gid na ang hulat-hulat mo tapos gina serve lang anda hay kun ko madain in kami tigin na dara ka sales lady giya ang servidora ang amon nga order duha lang ka jumbo nga Siopao mga kachika isa ka tubig kag isa ka drinks baw hay ka mahal ka anda nga drinks ang Siopao nga jumbo daw 100 wa ron kami mga kachika magbakal ka king o kun queen hay abaw grabe gid ang bili na ta na mga kachika daw 180 gid na ang queen ang king daw 150 ti hamak mo day ti si jumbo nga 100 pesos mabusog dun kami importante makatiraw kag mabulong ang gutom bala sa pagtalang-talang namon ni chikador giya sa syudad haw. Mga kachika, ang jumbo Siopao ka Robertos may lakot nga mamoy, manok, itlog, Chinese sausage, and cheese. Baw, itsura pa lang ta na mga kachika, galaway ka doon, abe, bala, bukon ta, nanti hamak mo daya ang anang sulod. Sus, grabe, pirti kaduro ka anang sulod. Makita mo gid ang itlog kag ang mga manok na kag ang mga mamoy na grabe gid. Baw, hamak mo mga kachika, daw pinagawa ka bulan, way ko kakaon ka Siopao ka Robertos. Baw, grabe. Nabulong gid ang akon nga kahidlaw mo bisan darwak biluguro buson ko daya mo daw kulang pa ta na daya kanakon garing baw shin man ang bili na baw di kita nyo ang sulod na ay terrible nag-aararawa sa bakba ko benlay pamahid ko ka tissue mo sus mga kachika way kita na untat akon nga hamal bahala tanda dyan basta makaon takon ka kun ano ang akon nga style kapag kaon way takon nagapa siri-siksi ka pagkaon basta importante mabusog takon hindi makatingalahan mga kachika nga kun may mga ilunggo gani nga uli giya sa Iloilo abaw dapat matiraw gid sanda ka Roberto Siopao nagaadto gid sanda giya kag magbakal bisan na sambilog lang hay amo gid yang ginakahidlawan ta nga mga ilunggo mo ang mga ilunggo dili kasi balahay daw kanamit kita naka Siopao ka Robertos lain kita na sang sa iban bisan sa Manila kana daw kita nat makakumpara ka pinakanamit nga Siopao ka Robertos ang iban gani ginapasalubong baw tagwa box mo hamak mo ran piraihan ang bili kay isa ka box nga nga Siopao nga daron mo pada sa Manila sus hamak mo ti kon maguli kamo sa Iloilo baw hindi gid kamo magkalipat nga maghapit giya sa aton nga pinakanamit nga Siopao diya lang daya sa Roberto sa may JM Basa. Baw, busog-busog gid ako ka 100 pesos ko mga kachika nga Siopao mo padalundunan talang ka Sprite okay doon so doon kag may isa lang kami ka tubig balahaw baw hamak mo nga tag isa lang ka drinks anay hay man mo perti ka mahal hamak mo mga kachika 60 pesos ang bili ka to ka isa ka drinks nga to ti abi. Mga kachika, syempre tapos nakakaon sa Roberto sinabusog kita baw nagpanghangaw-hangaw kita giya sa Kalye Real perti dun kanami wayro gid man nagagaraway-gaway ang mga kuryente giya ho pertik tawhay kanami gid man lang tawon mahipid ti salamat gid sa paglanta.